Molweni bahlali base East London ndawo zonke. Kukho istatement esikhutshiweyo somntana orejiweyo oWillow Park. Lo mntana urejwe eWillow Park ngumntana wam. Imetha kwenzeke, this is what happened on Thursday after school. Undiva ngumntana wam ke into yoba on Thursday after school uye ebezothathwa itransport yakhe. So xa efika esikolweni, xa kuphuma isikolo, itransport zimise pha phambi kwegate yesikolo. So athunywe ngu-transport driver into yoba ngaba makayobiza uMakhasi, lo mntana bakhwela naye elandikeni etransportini. So uthi uLuphe ke ngoku xa ehamba eyobiza uMakhasi uba makazokhwela etransportini, then he met this boy. It's a white boy, umntana womlungu omhlophe lo urape umntana wam. He's 14 years old. Uthi so xa efika etransportini, eyobiza uMakhasi wamrhuqela kumahlathi, kukho bushes around the school, next to the school. So uthi wamrhuqela kwi-bushes ezi zilapha ngasesikolweni, wamreyphela pha. So ubhaqwe yilantika yi-prefect. I-prefect zabaleka zayoripota esikolweni. Bangena ke esikolweni eyadini baripota le nto bangaba kukho into enje, sebehamba nomntana lo wam ke ngoku sebembambe ngesandla. Uthi ke ngoku umntana uMakhasi ngoba afika pha ezibushini, uye wafika wathi makakhulule impahla, kavuma. Then uMakhasi wathi makabhende, makaze ngomva. Then uMakhasi wamreypha. Uthi he did something apha kuye in and out. So it means apha kuye on her bums. So that's what uMakhasi did. So wamreypha, wabhaqwa kwezi-prefect wayekwa. So bangena esikolweni. Xa bengena esikolweni kuripotwa le nto, baripotele iitishara eziyi-3 uba ngaba this is what happened pha emahlahleni. Eza tishara, they all decided into yoba mangazingandichazeli mna into yoba ngaba umntanam has been raped esikolweni. So what they did, transport driver and the wife, they ran to umama kaMakhasi. They went to Makhasi's mom bayomchazela into yoba ngaba this is what Makhasi did in school. They pass my work, bahamba bayodropha umntanam endlini, abathetha nix nasemntaneni. Bathi bawugqiba nakum bave bamdropha endlini bahamba. Mna ndizoyiva ngumntanam the next morning xa efuneka ebheke esikolweni, and she refused to go to school. Xa ndimbuza why ungafuni esikolweni, wandichazela into yoba this is what happened yesterday. Ndavuka ndovula ikhesi epolice station. Xa ndifowune, before ndiyovula ikhesi, ndifowunele le tishara lena ikhwelisa umntana emotweni yayo nomyeni wabo. Ndibuze kuye kuthena nto ungandichazelanga into yoba ngaba umntana urejiwe esikoleni yesterday. Wathi no, she forgot, and also she asked her, and then la mntana wathi no, uconsentile kwinto yoba makarejwe. Ndithi ukhona u-9-year-old owake wakonsenta kwinto yorejwa? Ndithi xa ingqondo zakhe zisebenza, ukhona u-9-year-old owake wavuma into yoba ngaba ewe ndireyphe? Ndithi that girl doesn't even know what was happening to her. Uthi she didn't know that the boy just burned her, and then she did something in her bums, in and out, and she doesn't even know what it is. For her sake, for into yoba ngaba azothi umntanam she uconsentile ngento yoba makarejwe. Then we went to school. Xa ndavula ikhesi, ndahamba zonke ii-procedures, yabuya ii-results on Saturday zichaza into yoba yes, umntana urejiwe. She has been raped. Now, when we went to school, sichaza le nto, these teachers, the one of the teachers, she's telling totally different stories. She's telling a different story kum, uchazela ubrother wam another story, uprincipal another story. Now the private investigators usichazela esinye story, 4 stories from one teacher. Itishara eyi-1 ichaza istories eziyi-4, and I'm trying to get it into yoba ngaba who is she trying to protect up? Is she protecting herself? What kwizitori zakhe zonke, she's draining my child. Ibe ngathi ngumntanam yonke lo beyifuna, ngumntanam ongakanga ayithethe. Yena uthi ngoku kwemapoliseni uyalezile. Utshilo kubrother wam wathi ucela uxolo ebengenalandika, ulibele. Oqala ulibala njani? But akalibelanga uyogqitha kumama kaMakhasi.
amxelele. But when it comes to me, andichazele into yoba ulibele uxelela ubrother wami ulibele undixelela. But emapoliseni uthi ubuzile xa efika endlini into yoba ngaba ukhona umuntu endlini. Wathi umntana wami, no, there's no one. She's lying because there's always somebody in the house. There's always someone in my house. There's never been a time that there's nobody. Secondly, uthi she told her into yoba ngaba makandichazele that I must call her. She never said that to me. She never said that to my brother. She never said that to the principal. But uyayithetha kwi-investigators into yoba ngaba uxelele umntanami into yoba makandifowunele. She never said that. Zange kangayithethe. And I asked her, did she said that? What? No, she didn't say anything. She didn't say anything. They are protecting the white boy because kaloku lo muntu wenze lento ngumntana womhlophe womlungu abamkhwelisa transporting every day. Now they are refusing to give me imali yam back ye transport. La mntana kakakhweli kula transport ever since I paid the money because I gave them the money on Thursday njalo the same day the rape happened. Then on Friday umntana mkangaye esikolweni. On Monday I had to take my child to school myself because I knew into yoba ngaba they are transporting this boy to school. So there's no way into yoba I can put umntanam on the same transport with the perpetrator. Now they are coming but they refuse to give me my money. And I'm taking this matter up to Ekhobusani, and I'm going to go and report it because kaloku this woman is a danger. She's giving so many different stories. Elantikeni kwi-statement zakhe. Mna unike esinye, ubrother wami umnike esinye, uprincipal umnike esinye. And the worst part of it, uprincipal told me into yoba ngaba there are cameras in the school. They didn't even mention it in private investigators. Into yoba no zikhona icamera esikolweni. So we can see everything uba ngaba kwenzeke ntoni ngalamini. They didn't mention it. I-private investigator only find out from me this morning into yoba ngaba kukho icamera kwesa school. And she told me that she was not there. But kwi-cameras uyavela into yoba she's one of those teachers who received the first-hand information about this whole thing. That is what happened. And mna into endifuna ndifuna i-justice for umntana wam. I will go as far as I can into yoba ngaba kwenziwe i-justice. Ngomso yi-bail hearing yala mntana apha ecourt. And I'll make sure into yoba ngaba I'll go there. And la mntana is not, she doesn't even deserve into yoba ngaba makalantike. Makanikwe i-bail. Unida uhlaliswa pha e-juvenile for what she did. Umvandalizile umntanam. Umvandalizile umntanam. Une-scratches inside the vagina nangasemva ezimpundweni. What do you usilindele ntoni kwinto enjalo? So that is what happened. That is why I decided, let me give you the correct statement about what happened. Kuse Willow Park Primary School. And 14-year-old, mdala la mntana omlungu for into baba. And apparently that boy une criminal records anazo. She's got criminal records anazo for into ngaba phinda thathwe esikolweni. Asiwe esikolweni ayobekwa phakathi kwabantwana abancinci ko 9-year-old. I-primary school for God's sake leyana. Zininzi izinto ezenza na last year ndareport apha into yoba umntana wam the same child into yoba uyahlukunyezwa esikoleni ngabantwana babelungu still ngumntana womlungu akwakusithiwa nguluku bampakanyela bebayi-2. I reported the matter ndafowunela uclass teacher wakho umntana ndamchazela uba lo mntana uyahlukunyezwa ngulo mntana unguluku esikoleni and please sort this matter out. Few days later ndafuna feedback class same teacher. The same teacher wanted that she sent me a message, a very 2 words. I sorted it. Up until today, that is the report she gave me. Because they are scared of white people. That is the problem. That is the problem. That is why and I'm asking myself, how many cases as hide people under the carpets kwesa skolo because zenziwe ngabantwana babelungu. Kudala abantwana babelungu bemora abantwana bethu kwesa school, but isithulo esithixaka until now, and this has happened now. Thank God umntana methethe because babengasoze bayithethe bonke ezatishara uba ngabula umntana wami wayengazange ayithethe lana. They wouldn't have said it. The fact that they kept quiet until umntana wade wayithetha ngokwakhe, that is when kungona ndiyazi babezixele into bangaba she's not going to report la mntana yathi ungumntana othule. So they knew into bangaba she's not going to tell me, and if akangixeleli they are going to hide it like that. Useless teachers.
Satan. Hello Mzansi, welcome to Mgoso Semzansi guys. Honestly speaking, abantu bamikisa abantu ababede esikoleni ukuthi bayofunza knowing ukuthi esikoleni umntwana uyoba safe yophepha, but bantwana bagcine bangakaphephi esikoleni, bagcine badlengulwa esikoleni, kwenteke into leti snacks and kufuqetho lapho njena kufune kufihlwa isikole, sifune kubunzetela indzaba, sifune kuyiphika indzaba. Like what do you mean emntwana lona 9 years uvumile ukuthi lona 14 alale naye angadi nokuthi kwentekani bentani? So ufuna justice lo make for umntwana ke lona 9 years guys. This is so sad. Some people are even saying ukuthi le story salo make sibakhumbuta le story saqweqwe sekhumbula sonke indzaba yaqoqwa kwaba indzaba njena levise abantu abaningi kakhulu obuhlungu ya trenda ngendlela lesimanga nakuye lo mntwana lona sifuna bulungiswa. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.